So enye into andivezela yona, now that sesine-date ke ngoku sine-family time yale 24 hours sunset to sunset, undivezela izinto ekufanele ndizifunde. So enye into ke endiye ndayifunda, uthi khawuke ujonge apha, khawujonge apha ezivesi. Yenye into endirhalela uyifundise le, ndijonge ke 2 Kings 23 verse 5. And he put down the idolatrous priest whom the king of Judah had ordained to burn incense in the high places in the cities of Judah and in the places round about Jerusalem. Them also that burned incense unto Baal, to the sun, and to the moon, and to the planets, and to all the hosts of heaven. Deuteronomy 4 verse 19. Unless thou lift up thine eyes unto heaven, and when thou seest the sun, the moon, and the stars, even all the host of heaven, shouldest be driven to worship them and serve them, which the Lord thy God hath divided unto all nations under the whole heaven. Okay. See Deuteronomy 17 verse 3. And hath gone and served other gods and worshipped them, either the sun or the moon or any of the host of heaven, which I have not commanded. So ekufundeni kwam ezivesi zi-reinforcer lanto yoba he's a jealous God, because aka-understand into yoba sizikhonza njani izinto azidalileyo sizibone as gods than him who is the creator of these things. So indibuyisele kulaa nto kaSaul Invictus ebesiyifunda uba ke uSaul Invictus was one of the rituals ze-Roman Empire. Indibuyisele back kwistage sikaDaniel 2. Nasi siyabona mos uba kukhona igolide kwakuphethe iBabylon. iBabylon ngoku kuthiwa yi-Iraq, kwezwa iMedo-Persia isifuba, isilver. iMedo-Persia ngoku yi-Iran, kuze iGreece, which is bronze, brass, and then ibe iron legs kwakuyi-Roman Empire ke lonke elo xesha, and then ibe yi-iron and clay. So kwi-Roman Empire kwakhona ii-rituals zakhona ezazithandwa gqithi. And i-Roman Empire iyabona xa kuqala amaKrestu, uYesu sekemkile, kuqala inkonzo elandela uKrestu. Ifuna ubabulala abantu bathi bangabulaleki. Lela xesha le-Dark Ages ke bangafi abantu bavele bavumbuluke bebaninzi, aqonda uba masingene ngaphakathi, phakathi sizabafumana from the inside. Baqonda uba asiseyo empire, siyi-church ngoku. Abase-Roman Empire bayi-Roman Church. Bavele barebranda zonke eza rituals zabo ababezenza, bazibiza ngamagama esiKrestu. Enye ke yezi rituals zabo esizawuhamba nazo, nazi zizawuvela apha kuDeepseek, kuba ndifuna ukwazi nge-sun worship kakhulu. Eyona baye bayirebranda le sun worship lena, bayibiza ngoSaul Invictus. Bayitshintsha ke sana njengoba sebephaya ezinyaweni ke seyingu-iron and clay, sebesithi abaseyo empire bayi-church, bayirebranda ke sana lo Saul Invictus wabo, bamrebranda bamthiya ngegama loba nguKrismesi. Babe beyazi bona uba yi-sun worship. Bahamba batshintsha ngamaxesha okukhonza, kuba ke phaa from kwelaa xesha uYesu wayekhona, wonke umntu wayekhonza ngosuku lwesixhenxe, on the 7th day. ene-Roman Empire yathatha over, yatshintsha nolwaa suku uba ke asisezulandela Bhayibhile, silandela thina nentando yethu ngoku, kuzawukhonzwa ngosuku lokuqala. Bayihlwayela umhlaba lo wonke loo nto. Abantu namhlanje abayazi into bisuka phi loo nto. So kuthiwa by knowing i-origin of things, you then become aware uba kanti senziswa i-ritual ye-Roman Empire all along. We were not aware. Now that we are aware, we are not going to partake practice on these things. Asifuna ukuzi-aligna necala elirongo, kanti sithi we are the followers of Christ. Ndiqomba thina abantu baseRoma ndabe sendibuza into yoba ithini i-role yabo abayenzileyo kwi-education.
Nansi ke nayo uzayibukela ke nayo uzawuphoza and read. Ezi zinto zikhona in history, you can search on them, uzazifumana kwi-history. Kweza ncwadi eziyi-5 ezibhalwe nge-EGW ikhona le yi-1 ye-history. Njengoba ezinye zichaza i-Old Testament, ezinye zichaza i-New Testament, kukho le yi-1 eyi-Great Controversy ye-history eza kuconnectela lonke ibali ngokwesi statue sikaDaniel. Yeyona calendar uNkulunkulu asibekele yona le engazucinywa, and for the longest time wayibeka aya-understandwa mntu, ayakwazi u-interpretwa mntu till the time of the end, apho izawazi ubichaza ukuthini. So ngoku xa sesibona uba so uzawubuya kweli xesha apho sekuyi-iron and clay. I-iron and clay, khumbula uba kuqhubeka la iron but yamixa as clay, yaziguqula ke yazenza uba ke ngoku i-church ayiseyo empire. I-church ke ngoku seyenza umathanda wayo ke apha emhlabeni. Funda nawe uyozibona ezi zinto uba ziyinyani na or not. Into endiyithandayo ngalapha ekugqibeleni kuthiwa umntu icala azawuphelela kulo, it will be an educated decision. Uzawube eye wazifunda izinto, wazazi. Akho mntu ozawuba kwicala elirongo engazi, othuke engapha. Wonke umntu uzawenza i-decision based on i-information they've been collecting. Noba uyive ngabanye abantu, noba uyibhaqe efowunini, noba ubuyifunda, noba ukhulele kuyo, umntu uzazikhethela, kuba umntu uyazikhethela. Uba ungumntu ofana nam ke, oye athi ngengqondo uba hayi mna ndikweli cala mna, but izenzo zam kwabonakala uba hayi zithi ndingapha kwaSaul Invictus ngezenzo ezinye. Zininzi i-ritual, andithi sitshile uba ne-fornication bekuthiwa zii-rituals zangapha, ziyi-form of worship ngapha. Ndaqonda uba hayi bendingazi, ndicela uba ngapha. So nale ye-sun worship eye yarebrandwa, yatshintshwa, yavezwa as something esiyi-enjoyayo, iwesi yisizini yayo ngoku. Ngaske umntu angaziboni ekwicala le nto angafuni uba kuyo, kuba uzi-alayine nayo. Izenzo zakho daily ziveza into obuzi-alayine neli cala, kanti uthi mna follower of Christ. UChrist ukweli cala ke. Phaa kwi-finish line sizabe sithetha into enye ngombhalo qha. Sizamane siyibuza uba iphi na embhalweni, ibhalwe kweyiphi indawo. Xa nisithi itshintshiwe nithi itshintshwe ngeyiphi ivesi. Because uba itshintshiwe, hayi yatshintshwa imithetho elishumi, ayisathethi loo nto. So sesingafeba ngoku nitsho. I-adultery zisekho rongo, ukucoka akusekho rongo. Kaloku uba kutshintshwe eyi-1 zoyi-10 zitshintshiwe ke ngoku. So ifuna ke ngoku siphinde sibuye siyoyifunda, siyoyiresearcha kwakhona uba mna ke into once ndichazela i-origin yayo, ndiyaphuma kuyo clean. Ngoba bengayazi uba ndenza le nto, ndimkile ngoku. So wena mntu ke othe ulandela mna, uzayibuza phaa kum, khawukuyoyiphanda nale. Khawukuyoyiphanda nalena uyibone uba injalo nyhani na.